Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayuttadhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttadhammā paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgate khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādarūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati. nibbānapaccayā. Āsavasampayuttā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvekanti. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā khandhadvemabhūte āsavavippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvekanti. Paṭisallāgaṇe vatthuṃ paṭicca khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dvekanti. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekanti. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtamahābhūtiṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ upādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dvekanti. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ khandhañca mahābhūtañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ khandhañca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekanti. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagatè uddhaccasahagatè khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallekkhane. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekaṃ mahābhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā dve khandhe ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca Cittasamuṭṭhānā nānārūpā, domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate, khantiñca mohañca paṭicca. Cittasamuṭṭhānā nānārūpā, āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhā sīraṇā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakā sīraṇā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā sīraṇā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate khantiñca mohañca paṭicca sampayuttakā sīraṇā vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tiṇṇe, na adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇe, na samanantare tiṇṇe, na aññamaññe tiṇṇe, na upanissaye tiṇṇe, na purejāte satta, na pacchājāte nava, āsevane nava, kamme cattāri, vipāke nava, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, sampayutte tiṇṇe, vippayutte cha, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe. Hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇe, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tiṇṇe, na vippayutte cattāri, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dve khandhe, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallākhane, khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Katattā rūpā, upādā rūpā. Vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ, Vatthu paccayo domanassasahagatā khandhasamosa. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dvekkhande domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā ekakkhaṇañca mohañca paccayā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ. Āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca mahābhūtañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhañca mohañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhañca vatthuñca paccayā domanassasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dvekkhande āsavasampayutte khandhañca mahābhūtañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dvekkhande domanassasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca dvekkhande. Āsavasampayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā tīṇi. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇapaccayā tayo khandhā. Dvekkhande paṭisallāgaṇe vatthupaccayā khandhā cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ. Kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttakā khandhā. Vatthupaccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dvekkhande. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhañca vatthuñca paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca. Dvekkhande adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā. hetuyā vā ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khantipaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisallēkhane cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ āsavasampayuttakā khandhā, vatthupaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khanti ca vatthu ca paccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi nādhipatiyā nava, na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte cha nonatthiyā tīṇi novigate tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca ārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate cha. Āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khantisaṃsatto vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve nādhipatiyā ca na purejāte ca na pacchājāte ca na āsevane ca na kamme cattāri na vipāke ca na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca nonatthiyā ca. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane Asaṃvāvippayutto dhammo asaṃvāsampayuttaṃ ca dhammañca hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagato, uddhaccasahagatā, mohasampayuttakkhandhānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāvippayutto dhammo asaṃvāsampayuttassa asaṃvāvippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato, mohasampayuttakkhandhānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutto ca asaṃvāvippayutto ca dhammo asaṃvāsampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca asaṃvāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutto ca asaṃvāvippayutto ca dhammo asaṃvāvippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutto ca asaṃvāvippayutto ca dhammo asaṃvāsampayuttassa ca asaṃvāvippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutto dhammo asaṃvāsampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutte khandhe ārabbha asaṃvāsampayuttakā khandhā uppajjanti. Asaṃvāsampayutto dhammo asaṃvāvippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutte khandhe ārabbha asaṃvāvippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Asaṃvāsampayutto dhammo asaṃvāvippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Asaṃvāvippayutto dhammo asaṃvāvippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ. Goraputtassa udānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsaṃvāvippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhuvato āsaṃvāvippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāñāṇena āsaṃvāvippayuttacittasamuggassa cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanañca rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsaṃvāvippayuttakhandhā iti viññāṇassa cetopariññāñāṇassa pubbenuvanussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃvāvippayutto dhammo asaṃvāsampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati assateti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ tusitaṃ cakkhuvato āsaṃvippayutte khandhe assateti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Asaṃvāvippayutto dhammo asaṃvāsampayuttassa ca asaṃvāvippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayo. passayena paccayo. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ andhavā vippayuttakantī ārabbha, domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhasaṃmoho ca uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate khandhasaṃmoho ca ārabbha āsavasampayuttakakhandhā uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate.